Turi neza na neza ku mutumba Mubone zone Mutimbuzi ya komine Ntahangwa intara ya Bujumbura ni ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu. Abo ni bamwe mu banyagihugu bagizwe n'abakuze, abageze mu za bukuru, abagabo n'abakenyezi, harimo n'abafise ibibondi mugongo, abana bagizwe n'abakiri bato hamwe n'imiyabaga. Bamwe baje bava muri quartier Kabusa ya zone Buterere, abandi baje bava muri Mugaruro. Bose bahuriye ku mutumba Mubone bakavuga ko baje kwiyamiriza ico bita ubusuma, bavuga ko bwaranze amatora y'abakuru b'imitumba n'amakartier muri ubwo burere. Abanyagihugu ku mutumba Mubone bemeza ko bavuga ko batoye atariwe bashikirijwe. Muri Mubone ntituvyemere. Nta kuntu muri Mubone twotora witwa bukuru wa muri. Mugabo yacu bikaca bihinduka ngo batoye juriye nikibaho. Kwaratera abanyagihugu bose bari ngaho. Nibamuduhe. Nibagabo twako. Nibamuduhe. Nibagabo muri Mubone. Turiyamirize ubusuma. Turiyamirize ubusuma. Turiyamirize ubusuma. Dukeneye uwo bita bukuru amuri kuko ni nawe twitoreye. None ni kubera iki uwabaye wa kabiri aciyaza kuba wa mbere? Kandi rero amatora yarabaye neza, baraharura amatora, ni kuvuga ati abamandateri bose nibo bari barasinya yuko amatora ageze neza. Kandi rero uwo mutakatiye batuzaniye nawe twemera. No muri Mugaruro abanyagihugu baho basigura ko ayo matora yaranzwe n'ubusuma nkuko babisigura. Nabo vuga bene gihugu uti Bavugameshi Jérôme dutonde inyuma, Abanyandwi Silvestre baje inyuma, amajwi bogenda bayiharura ubwo nyene kubera ko umuntu wa gatatu yoza wa mbere gute? Ayo manyanga ntidukeneye na demokarasi yaharaniye ku mafaranga dukeneye. Tuzotwagwa n'uwo twitoreye atagikenye n'agahoto. Twatoye uwo bitwa Bavugameshi Jérôme, ariko twebwe batuzaniye uwitwa Nyandwi n'amajwi nta naho bihuriye n'ivyo bintu bariko baragira. Twebwe nta kintu na kimwe twigeze tumenya, ntidushobora kurenganywa kubera imvo z'amafaranga. Ivyo bita ubusuma bw'amatora muri Mubone na Mugaruro ni navyo bivugwa muri quartier Kabusa muri zone Buterere nkuko bigaragara ku capa bari bitwaje. Kabusa dukeneye Nyandwi Saidi niwe yabaye wa mbere, sinitubona ukuntu wabaye wa kabiri byahindutse gasubira kuba wa mbere. Mbega kugiye kugira abo wa mbere yabaye wa kabiri n'amatora yagiye bayaharuye, bagenda baharuye bakagenda bigaragaye yuko wa mbere yabaye Nyandwi Saidi. Byahindukiye twe baragiye ku Mutimbuzi twabaho bimanitse, twabisema neza dusanga uwa mbere ni Nyandwi Saidi. Mbega kugira bihinduke abagorera Alice byazananye Jeba mukabusa turiyamirije ubusuma bw'aya matora. Twe twaratoye Saidi turamutora, baramwafisha icya mbere, baramwafisha n'irya kabiri, n'ubu ku Mutimbuzi kuri komine arafishije n'uwa mbere. Ariko kugeza ino saha bashizeho Alice Nkorerimana, kandi Alice Nkorerimana yatsinzwe ku mugaragaro. Abanyagihugu bagashikiriza ko ivyo bita ubusuma bw'amatora bisa no kubacanishamo. Baratugamyemo kabiri cyo cyokunda abaduciye mu mice, baratugamyemo kabiri nibikunda kugira mbere gabi mbono kazoza dutora bakatunigira mu meshi. Igitangaza abo banyagihugu nkuko babandanya babishikiriza nico bita ihindagurika ry'intonde zari zamanitswe nyuma y'amatora. Icarutangaje rero nuko ejo twaciye tubona iyindi liste ihindukira ko Manirakiza Julie yabaye wa mbere. Uyu munyagihugu aha asigura uko vyagenze. Uva yuko uwe n'igihugu bashitse bwa mbere n'uwitwa bukuru wa muri yarose amajwi 1028, aca kurikirwa n'uwundi agira kabiri witwa Manirakiza Julie aronka amajwi 1019. Hama senirari iragira liste fata kibanza, haje gira liste ifata kibanza, bongera barasohora liste definitive y'abatwara umutumba. Niho rero kuri liste definitive yigira kabiri bukuru wa muri yaza mu kibanza ca mbere, Julie akaza mu kibanza ca kabiri. Abona ko kuri liste ya mbere iyi ni liste bifata kibanza seni yasohoye, maze kurusohora barayirahera iheze. Urabona iyi ni liste rero
definitif urana ko muri quartier Mubone haza bukuru muri hagorukirwa nyene kunyene banyakubahwa no kuri ibi bintu bifise amakenga kandi menshi ayo manyanga nituakeneye baba abanyagihugu bo ku mutumba Mubone quartier Kabusa ya zone Buterere no muri Mugaruro bagasaba umukuru w'igihugu gufasha kugira nkuko babivuga bashikirizwa bo bemeza ko bitore